Inor babote honódin zera goijjé de asé né, tahkik goijjé de asé né, gozoti zin or, inor mazé tahkik goijjé de asé né, lidar hobar doura goijjó. Doura no goillé yó, doura gorá sára inor babote añára inore kagozatore joma gorir, tuáñra hon hon inor mazé invite asó, añára inore duniyair fulicor muúntu Bangladecot no dóille yó, añára duniyair kanunor muúntu raikkúm, Bangladece duniyair kanunor áte Bangladecor añára sip diyóre inore tahkik gorá faiyum, tahkik añárattú asé yó, añára diyóre manúic in dóriyum. Dók diyóre rukibar cesta goijjó né? No goró. Dui lombóror hotá. Tin lombóror mazé zaiyóre kidnap gorá óile tiba goille diriya. Tin lombóror mazé zaiyóre WY gorá. Aijja hodún dóijje fálle 10 miliyon no hodún. WY ziya ziba Bormaye atrafot decór mazé, hás gorí Bangladecór mazé supply goríyore, border, Bormar loi fañssán border asé kintu, India, Bangladec, India, China, Laos, Thailand. Musolman border foijjé de honnor Bangladecor. Tóile kafer ókkolor uggúa propaganda asé de kiyén hoilé nicá fani hín háram de zane. Zedún zuwa kéla asé, zedún háram ham gorá asé, hín háram de zane, hín diyóre musolmanoré tabah de borbad gorí fare de yiáne zane. Añáráre tabah de borbad gorí endilla begairot ola banai diyé de híba óilde Borma. Ricwot guc, beggún añárar áte, añárar koumor uore kúli di, dhak loi, fak loi, zedún najayez ham asé, hún beggún añárar koumor uore kúli di, begairoti banai félai de híba honnúa Borma hókumote, Borma de Moge propaganda goríyore. Tóile ibá Bangladecor zobinor mazé félai dir. Ibá de hóraf sis. Kafer decor mazé de ibá córiyote Kurane mana goijjé de goijjé, kafer decor mazé de ibá ki mana? Tóile e hamottú ruktam, yiánor faida hone hár ódde? Ze faida ódde Moge hár, Moge inore añáráre estemal gorér, Bormaye military añáráre estemal gorér, ze military estemal goríyore, añáráre tabah goijjé, faida gun tará Bangladecot añáráre ta besa bái, faida gun loi tará loi zaiyore, añárar hélaf zedún karwai duniyabi challenge óide loiyore karwai asé, inor mazé tará foisa gun hóssa gorér. Saiyó. Hóbor in añárar murubbi ókkole, lidar ókkole no deké niki? Añáráre estemal gorí Bangladecor border, Bangladecor pablikore borbad di, fulic fiyada asé de inore kini loi, borbad donor moksod ki? Añáráre nicá fani loiyore, añára hók no tuan, añára ze ziyót así, añára tákon, hédilla táiyore, hélle party uggúa banar. Party ibá WY gorédde party ibá ehón Mog loiyore analyze. Saf goríyore Mog loi analyze. Kintu añára tar Rangoonor mazé military loi analyze. Saiyó. Tóile ki party uggúa toiyar ói giyé de hondilla, añára sokol yiánor mazé táiyum de, zibá ham inor mazé mulobes asé ítara hoódde, sokol yiánot táiyum de, añára Rohingyar hók no sai, añára honikka no sai, añára endilla besa kina gorí táiyum de. Party uggúa tuáñrattú loiyore, héndilla tákoya banai faijjé né? Ítarattú honó mustakbel sóc nozoriya asé né? Bilkúl nái. Bilkúl ar kena zai. Mane, yián hoilé hoói na, no fura zaito fare. Mustakbel sóc nozoriya asé né nái? Yiánoré hába der. Tóile hók, zobinor hók mutalaba gorédde, hítarar dó mukalaba gorér ítara. Part uggúa toiyar gorí di faijjé de tolla. Ín añárar murubbi ókkol nozor no de, ibá endilla part táile Ruáingar mosala zindigi de hól óibo. Hól óde rastar mazé zaiba asé. Iínoré speaking goríyore, nicá biyari honnún, cóñçottu dhoóñrottu honnún accíl de. Híinoré añára investigation gorí, tahkik goríyore, fras joma goijjí, ibá añára hámaká bainla kami kuçor mazé diyore, Bangladecór torfóttu manúic iínoré añára than diyum. Tuáñra koumoré tabá de borbadi, Ruáingga koumor hók aibar rasta ziyán ham ór boinné, yiánor mazé rukawot no banaiyó, ziyánor zoriya rukawot bone. Dahá diyó honódin? Inki ar Halim group, hoggúa group naniya, otto ene. Group ókkolor dormiyan group beggúne ek, honó group-e honó camp, 37 camp beggín kobza goijjé de no. Héçe borat goijjá. Camp bani diyé de bainla kuar giya loi, hefazoti diyé bainla kuar tiya loi, hefazoti diyé de Bangladecor. Híinoré bainla kuar. 30,000 foijjonto Bangladecor fulic fiyada sasuk goijjáre, bainla Ruáingar befare hamot golaire híinoré bainla kuar torfóttu beton der. Hé thaimor mazé ela ek group-e camp hokkán, duiyán camp kobza goijjé, tinnán ek group-or átot, tuáñra ek group-or átot, tuáñra camp bad. Ela tuáñra de hátiyar dóijjo, tuáñra hátiyar dóri, tui, tor hañsé asé, ar tor hañsé asé, duiyán, tinnán, sairgán camp, ARSAr hañsé asé fañssán sówan kemp, ARAr hañsé asé fañssán sówan kemp, baade munna gurufot asé ekkán duiyán, ze zeddúr kobza gorí raikké gorí kemp uggúa loi, guruf ókkolor bák loi kobza óiye. Accá, to tuáñrar national policy ki? Eén hoilé modot beggúne ki hoibó? Añárattú Arkanor zobinor hók loi añárar bedókol óiye, añárattú Arkanor zobinor hók lowa forer, añárattú añára de asé hók loi belaite aiyé de. Accá, hók loi belaite aiyé. Hók kiyólla lowa forer de? Koumore zulum goijjé de, koumor mustokbelor mazé izzot aburu loi, zobini hukuk loi, maaciroti hukuk loi, dini hukuk loi ere boude bas gorí faron, aram fai, nizor fuijjandore taalim torbiyot diyore salai faronor road map añára toiyar gorí dite. Héen no hoibó, hámaká hoibó. Accá, salai faron road map or toiyar gorí tuáñra e kemot asó, uitara e kemot asó, itara e kemot asó. Tuáñrar kemot ala, itarar ke no zai, tuáñra ze kemot asó, hé kemor manúic tuáñrar loi razi né naki tuáñra tararó borboriyot kaim goijjó de? Añára ekkena yíanoré taakid gorí saiyum. Ela furinda diyóre tuáñra einlani, zeinlani ki maiyafua, uggúa media team e, hátiyar sára team. Ibáye zeinlani ki ekkán hosúrire uggúa team ottú gurinda banai diyóre hosúri gánore muúntu ainné. Héndilla gorí tuáñra innar ain no faro. Honódin kucíc goijjíla? Tóile ela to maincóttu gurinda di háto. Gurinda di hátai ela, e kemor mazé honda ar suyi dóro. Fañssán kemp giya goijjí. Accá, añára gurinda di hátai de eçé tuáñrar oinno kemor, ARSAr kemp, ARSAr maincé kobza goijjé de inor kemp no hoó, no bisonor kobza goijjé de inor kemp no hoó. Tuáñrar kemor manúic tuáñralla cékai diyan de. Tóile tuáñra kobza gorí zodi cánti tuáñra ziyót tái faijjó, yían mazé zodi tuáñra cánti no dodde óile, fura zobin loiyóre tuáñra koumoré cánti diba de yíanor dolil ki? Baijjé né holot? Iín sual goijjíla honódin? Héndilla ela ARSA kobza goijjé de eçé to. Héndilla ARU kobza goijjé de eçé to. Añára mutamut beggúnottú faiyóre faiyí de, tuáñra ze kemp, ze gurufe ze kemp ókkol kobza gorí raikkó, hé kempor matahator mazé tuáñrar loi tuáñra ze kemp táikko de híinoré cánti di no faror. Tuáñrar fura koumoré cánti di no faille de zobin keéngorí azad goríba de yíanor road map añáráre dahá sai. Tóile tuáñrattú ki gorá foribó? Tuñí e kemot aiccó, tuáñrar endilla hosúri hodin diyé, híin tuáñrattú ainda no fa foribó. Añárattú gurinda fathi diyóre, iín añára taakid diyóre nelai di. Tóile no fa foribó. Tóile tuáñrattú ziyót roiyó, tuáñrar kemoré cánti di baade, oinno kemot la darar wala darar, hukukul insanor ebbe gujjaibe, hádis iba. Oinno kemot asé de híinoré, pablik híinoré tuáñrattú duk no fa foribó. Há, tuáñra gurufo gurufo dormiyan mazé ektelaf táibo. Híin afosor mazé ektelaf. Bilkúl duk no fa foribó. Héndilla fottí giyaré duk no fa foribó. Road map bani diyóre afosor mazé tarár moksod ki? Gazzar mazé Hamas uggúa niki guruf? Hobbúa gurufore, Kataibul Qassam asé, uin asé, in asé milai. Beggúnoré milai di koumoré tahaffuz goróya, Israilor zidor mazé tíyoya. Road map ekkán banaiyóre tará tíya faijjé. Tuáñra héndilla gorí road map banaibálla, tíya gorái dibálla kucíc hontú goijjíla? Ere fuzir fuzir kemot zaiyóre añára ham gorí hoiyóre foto toto diyan marile hín ham niki? Hétolla aij foijjonto, 75 bosór foijjonto Rohingya koumor lidar ókkol Bormar bútore parliament memberot giyé, ze honó tobkat giyé, Taim loi, Kraim loi, baade Beha loi, Boho loi, beggún loi er hát raikkó, dhak loiyó, zulum hár koumor uore. Gañçor dhak, faáror dhak, gorur dhak, sóolor dhak, bañcor dhak, baicor dhak, dhak baade hálor dhak, gudar dhak, dhak baade kiccú nái. Iín loiyóre koumor ikonomikor ektesador mazé ki aniyóre koumoré ki duk diyé de nái, koumottú foicá loiyé de? Iín koumor hédmot náki koumor uore zulum? Forob goijjó. Lamba lamba usol usol sar fañs tala bilding ókkol Mondur mazé bannila, iín hoçé? Foicá iín kiyór foicá loi bannila? Andolonor sátor mazé dabi loi, dhak loiyó. Kissú manúic zettót Mondur mazé Mogé kobza gorér, hétunor mazé tuwai tuwai ere Mogé hodunor guli maijjé. Ukathá gom maijjé óile, maijjé hoór íba zibá niki Nebeter Miyo Laingor górot boi, tin matta boi ere sola mocora goijjíl bóli. Híbar andare WA ere. Mogé tuwai ere dóri tará ani ere nelai ere dhus gorí guli mari mari félaiye. Eto ene. Ar hodún maincóre helicopter loiyóre hoçé loigiyé, Rengun loigiyé. Híine ehón héçe loiyóre fúnnilam de flat telat, flat beser. Kiyólla WI dak luwa, dak luwa, hótom ói giyé de. Tóile óre tiañ híin loiyóre zaiyóre, óre flat kiniyóre flat beser. Ezan hoóde Rengunor mazé flat beser, ezan hoóde inor mazé táki gile, inor mazé musolmanor lor, musolmanor lor dóile inor mazé nuwas foille nuwas óibo né? Koumoré luksan gorí zaiyóre tiañ híin loiyóre óre flat banai flat besi, baade flat zainné dóile manúic íba flat iín háram isile banaiyé, koumor zulum tiañ loi banaiyé, kiniyóre loiyóre íba ebadot dile ebadot óibo né? Alem ulamar beci aiyé fotowa diye, taile fotowa diye. Iín koumor hédmot ói fare, endilla rul iín loiyóre, endilla murubbi iín loi koumor hédmot ói fare, koumor wujud ai fare. 75 bosór duniyair bañilla koumi mosola uçí boni baade yó koumi muttafeka tor uore hók, ek awaz diyóre hók loiya boinno banai faijjó, banaibálla purpose raikkó muúntu koumor muúntu. Kiyólla hoilé digiri foijjí, college foijjí, jami university ot, America foijjí, oçé foijjí, oçé foijjí, oçé foijjí. Kintu uggúa manúic Islami university mazé fori Islami scholar loiyóre no fore. Foijjí de hénla nai. Tóile Islami scholar zodi boni no fare, zodi híbaye musolman koumoré hédmot goríballa zaren hoódde óile hédmot en hoddúr óit fare? Andaza lagaiyó. Fa tubri ya ulil absar.